Voilà, je fais un petit décide de couleurs. Donc, Trégor, Innovation. La combo, voilà, je vais mettre le linge. Du malmis, ça. Donc là, moi, j'utilise Nénor concentré. Donc voilà. Homo. Donc je vais doser. Une boule entière est suffisante. Tac. Délicat 30 degrés. Son tour et c'est parti. Voilà, est-il commencé? Je vais allumer pour la partie 2.